Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'aw November pa 22 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 13. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Aˉ lehꞈ ve awˬ bon. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve aˉ vaˬ htaꞈ g'a kawˆ ve awˬ yanˇ cawˬ taˉ ve yoˬ le. Maˇ chaw leh aˉ vaˬ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ k'awꞈ laˇ k'o g'a hpaw toˇ ve, haˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ceˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ gu teh jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le, aˉ lehꞈ vuiˬ keu, aˉ lehꞈ vuiˬ keu, aˉ lehꞈ vuiˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ chaw mawˇ co-e teˇ paˉ htaˇ aˉ lehꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ ve pa taw, tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ ve pa taw, aˉ lehꞈ awˬ hkaw vuiˬ teh ve, aˉ lehꞈ awˬ diˬ vuiˬ teh ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˉ jaw kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'ai ve laˬ ve sha jaˇ laˇ ve pa taw, aˉ lehꞈ awˬ hkaw, aˉ lehꞈ awˬ diˬ, aˉ lehꞈ awˬ mui, aˉ lehꞈ awˬ g'uiˬ aꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ cawˬ aˉ lehꞈ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ, aˉ lehꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve hk'e le, aˉ lehꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon piˇ ve. K'o aˉ lehꞈ chi ve awˬ mehˉ k'ai a laˇ htaˇ, kuiˬ a laˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve a shuˍ teˇ paˉ-oˬ, aˉ lehꞈ vuiˬ kaˍ ve taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. K'o k'o vuiˬ leh vuiˬ hawˇ hawˇ leh maˇ hawˇ leh teh teh ve aˉ lehꞈ chi awˬ shu hk'awˇ k'ai la ve hkiˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi pa taw ca duˇ faˉ ve, suhˆ k'awꞈ hk'aw ca faˉ ve, yaꞈ puiˉ ca faˉ ve, shawˉ paˍ ca na nyi ca nyi ve cawˬ laˇ ve, po htoˇ ngaˬ mawˬ k'o shu kaꞈ mawˬ ve yoˬ k'o, oˇ maˇ k'awꞈ faˉ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve, haˉ hpaw teˇ maˬ hawˉ lo ca k'awꞈ faˉ ve, shawˉ paw ca k'awꞈ nyi ve, aˉ lehꞈ chi k'awꞈ cawˬ laˇ ve ceˇ po htoˇ, ngaˬ mawˬ k'o shu mawˬ ve yoˬ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ duˇ tuˬ ve, awˬ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ duˇ nyi a nyi ve k'awꞈ cawˬ laˇ ve pa taw po htoˇ aˉ lehꞈ chi ngaˬ mawˬ k'o shu mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te awˬ leh meuˇ dawˇ nyi maˇ g'a leh, yawˇ chi iˉ kaˆ hk'aw lo leh iˉ kaˆ awˬ hk'e tawˍ lo cawˬ ve haˉ pui awˬ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ chi faˉ taˍ ve, aˉ lehꞈ hk'aw chi faˉ taˍ ve, faˉ taˍ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi teˇ pawˆ iˉ kaˆ chi k'awꞈ beuˬ leh k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lehꞈ maˇ mawˬ. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ faˉ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, ha lehˬ a k'a k'oꞈ-e ve k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ awˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'aw dawꞈ a k'o, awˬ g'uiˬ kuiˬ a laˇ k'o awˬ hk'aw leh kuiˬ peuˬ ve mehˇ ve, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, shu maˇ hk'awˇ ve tiˉ maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a lehꞈ-o ve yoˬ le. Chi pa taw aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ leh, maˇ cawˬ ve pa taw shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Chi ve chaw aˉ lehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve maˇ heˆ, a shuˍ teˇ paˉ chaw aˉ lehꞈ g'uiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo cawˬ ve haˉ pui maˇ heˆ k'o haˉ htuˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ aˉ lehꞈ chi cheꞈ ngawˉ a ve pa taw leh, cheꞈ ngawˉ a ve pa taw aˉ lehꞈ chi a htoꞈ ma hpehꞈ leh awˬ hkawˇ chi ve yuˬ leh, awˬ chiˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'aw tiˆ keu piˇ k'o awˬ g'uiˬ kuiˬ a laˇ k'o mehˬ a laˇ k'o yuˬ tawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ tiˆ ve awˬ pawˆ maˇ laˇ k'o chi awˬ pehˆ e ve naˉ, tawˇ pa k'oˆ k'o ngaˬ hui shaˍ cawˇ ve hk'e yoˬ. Shaˍ mvuhꞈ ku cawˇ ve hk'e yoˬ. Hk'a peu-eˬ cawˇ leh fiˍ a laˇ k'o, shaˍ mvuhꞈ ku chaw teꞈ chiˉ awˬ hkui maˇ cawˬ g'awˆ baˬ ve hk'e le. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve aˉ lehꞈ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ pa taw, mehˬ ve pehˆ k'ai a laˇ k'o lehˬ, shu g'awˆ baˬ leh naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ naˉ, haˉ pui shiˍ hk'e le awˬ hkawˇ awˬ hkawˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'awˆ baˬ k'o chaw yaˇ naˆ toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, a sho-eˬ htaˇ ve aˉ lehꞈ aꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn suhˍ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hkui cawˬ la piˇ ve, shaˍ hk'aˬ ma cawˇ a kaꞈ aˉ lehꞈ maˇ keu a k'o maˇ mehˬ-o ve yoˬ. Chaw yaˇ chi aˉ lehꞈ maˇ lehꞈ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˉ k'aˍ nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ lehꞈ maˇ lehˇ ve maw htaˇ awˬ mvuh teˇ hpaˍ zuhˬ la ve. Chi pa taw, awˉ k'aˍ nuˇ hpehˇ kuiˬ lo ca nyi leh, heuˆ heuˆ heuˆ, aˉ lehꞈ aˉ lehꞈ heuˆ, aˉ lehꞈ heuˆ k'oˆ piˇ a k'o, hk'aˬ feu chehˇ a kaꞈ, aˉ lehꞈ cawˬ kuiˬ lo laˬ leh aˉ lehꞈ lehꞈ la ve k'o, awˬ lawn k'o aˉ lehꞈ chi ha tehˬ htaꞈ kaꞈ mehˬ la piˇ leh caˇ ve htaꞈ mehˬ la piˇ ve, ngaˬ hui awˬ chiˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon mehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ lehˬ aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˬ leh awˬ hkui cawˬ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ mehˬ ve awˬ hkui cawˬ la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui tawˇ yaw ve hkawˇ lehˬ, aˉ lehꞈ hkawꞈ piˇ a ve hk'a shuˍ shu naˍ paw hk'aw na sha leh, ngaˬ hui gaˬ e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, shu awˬ bon cawˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ e tuˬ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui gaˬ e ve teˇ kaˬ lo shu daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw aˉ lehꞈ chi aˬ htoꞈ ma le, aˉ lehꞈ chi maˇ kuiˇ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ. Shaˍ hk'a aˉ lehꞈ maˇ shaˍ ngaˇ teˇ hpaˍ chi aˉ lehꞈ maˇ shaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Keu e ve caˇ maˇ g'a e ve awˬ nu e ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ keu maˇ luˬ tuˬ awˬ pon shaˉ lehꞈ, aˉ lehꞈ htaꞈ g'a keu ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a ngeu taˇ k'oˍ le, a ngeu taˇ k'oˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, iˉ kaˆ gawˬ te g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ kaꞈ, aˉ lehꞈ chi awˬ loˍ chehˇ sheˍ, aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ shehˍ keu a htaˇ shaˍ chi awˬ hkui cawˬ leh awˬ hkui maˇ mehˉ k'ai leh, maˇ keu maˇ luˬ e ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ keu maˇ luˬ tuˬ awˬ pon aˉ lehꞈ chi awˬ bon cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui gaˬ e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ chi luˬ e ve, shonˇ e ve, hpaˆ e ve, paˆ e ve, awˬ moˍ shawˍ e ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ. Awˬ moˍ shawˍ e ve, hpaˆ e ve, paˆ e ve hpehꞈ k'o lehˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui aˉ lehꞈ maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui gaˬ e ve pa taw bon lawˬ maˇ g'a kaꞈ bon lawˬ g'a e ve, maˇ cawˇ daꞈ ve kaꞈ cawˇ daꞈ e ve, maˇ uiˍ la ve kaꞈ uiˍ la e ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la k'o, ngaˬ hui a pa taw oˇ hk'e ve awˬ bon g'a k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'oˆ ve aˉ lehꞈ chi awˬ naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ ve le. Peuˬ muiˬ tzuhˆ laˇ kaꞈ aˉ lehꞈ shehˍ piˇ a k'o, ngaˬ hui tzuhˆ ve chi na e ve awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'aw aˉ lehꞈ chi chi luˬ yaˇ la ve teˇ yanˇ tzuhˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na e ve hk'a shuˍ a shuˍ teˇ paˉ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la k'o, aˉ lehꞈ g'uiˬ shehˍ piˇ a ve ceˇ. Aˉ lehꞈ shehˍ piˇ a pa taw yawˇ daꞈ la kehˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Yaˇ taw aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na e piˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, shu tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, shu haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chehˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehꞈ chi a ngeu hkawˇ htaꞈ awˬ g'uiˬ keu piˇ g'a ve ceˇ. A ngeu hkawˇ chi aˉ lehꞈ keu piˇ a k'o, awˬ g'uiˬ piˍ kuiˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a ngeu k'a jaˇ leh ceuˬ k'a jaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, aˉ lehꞈ g'uiˬ te pfuhˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Aˉ lehꞈ chi awˬ g'uiˬ kuiˬ k'ai piˇ ve k'oˆ ve chi cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ e ve chehˇ kuiˬ lo shu cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ e tuˬ awˬ pon g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui gaˬ leh hpaˆ e ve, hk'aˆ paˆ e ve, hpaˆ e ve, pehˬ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi daꞈ kehˬ tuˬ awˬ hk'aw kaꞈ yehˇ ve yoˬ le. Tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ lehꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve, a naˍ teˇ hpaˍ tsuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui aˉ lehꞈ chi ve htaꞈ yehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi daꞈ kehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai, chi miˬguiˬ yaˇ ve miˇ aꞈ maˇ ngawˉ ve aꞈ k'oˆ ve, chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ aˉ lehꞈ hpuˇ-ehˍ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kehˬ g'a cawˬ piˇ ve, shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve maˇ g'a cawˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ kehˬ te leh, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve leh, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, chaw yaˇ awˬ pon caˇ mehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, aˉ lehꞈ hkawꞈ ve pa taw caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ mehˍ ve, mawꞈ k'aw maˇ mehˍ a laˇ k'o ngaˬ hui caˇ maˇ mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ chi ve ha tehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ tuˬ suh piˇ a k'o ngaˬ hui caˇ mehˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, caˇ mehˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui caˇ mehˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh shu awˬ pon nyi ma sha tuˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi aˉ lehꞈ hk'a shuˍ yawˇ geh g'a kuiˬ loꞈ e leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ bon g'a piˇ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awˇ jaw tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, awˬ pa awˬ e awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh venˇ hk'aw lo laˬ leh kanˉ te la leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh bon hkawˇ g'a na leh bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kanˉ te aˉ leh yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e htaˇ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ htaꞈ deˇ leh yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve chi pa taw, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, yawˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ na nyi piˇ ve, Nawˬ pa nawˬ e nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ laˇ, maˇ tawˍ maˇ hkaˆ laˇ laˇ k'awꞈ na nyi htaˇ, Ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve neˉ awˬ maˇ shiˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve ceˇ. K'o shu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu maˇ shiˍ a laˇ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ aˉ lehꞈ maˇ heˆ-oˬ naˉ. Oˇ nawˬ ve te ve taˇ heꞈ a nyi leh shu henˇ yuˬ yawˬ yuˬ leh shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, nawˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve, awˬ g'euˆ awˬ tehˬ awˬ na ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve law. Ve chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ pa taw shu maˇ g'a ha lehˬ leh, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon maˇ g'a k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nawˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon cawˬ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi caˇ maˇ k'o iˉ kaˆ shiˉ piˇ lawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ piˇ lawˬ ve. Ca taw iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw aˉ lehꞈ caˇ maˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ chi awˬ shiˉ la ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ la shiˉ la tuˬ ngaˬ hui g'a te ve, oˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ le. A bon yehˬ k'ai gaˇ jaˇ, oˇ bon hkawˇ na gaˇ jaˇ, oˇ bon yaˇ te gaˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve a nyi leh shu G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ la shiˉ la tuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Nawˬ maˇ chehˇ a laˇ k'o, nawˬ chehˇ ve awˬ hkui awˬ bon htaꞈ shu shiˍ leh, oˇ yawˇ chehˇ a htaˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e te la puiˉ ve, chi hk'e oˇ hk'e ga la puiˉ ve k'oˆ ve chi shu k'oˆ lawꞈ lawꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi g'a daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, lehˬ shu htaꞈ G'uiˬsha meuꞈ tuˬ shiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ nawˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve chi awˬ bon cawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve chi miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ leh bon maˇ cawˬ k'o, shu g'awˆ baˬ leh naˆ toˇ ve ceh tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, aˉ lehꞈ ve awˬ bon lehˬ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a biˇ cawˬ ve ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ aˉ lehꞈ tehˬ tehˬ aˉ lehꞈ ma shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ lehˬ, yawˇ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a kuiˬ k'ai piˇ lawˬ ve, g'a mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˇ chu taˍ lehˬ, yawˇ awˬ to g'a yawˇ toꞈ a leh awˬ g'euˆ ba piˇ a leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ k'aꞈ peu eˬ leh awˬ g'euˆ g'a mehˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mehˉ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ hkui, ngaˬ hui ve awˬ bon, ngaˬ hui te taˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ shu hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a jaweh jaweh ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ cawˬ ve kaꞈ shu maˇ jawˬ, nawˬ cawˬ ve kaꞈ shu a yeˇ maˇ te, nawˬ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ aˉ lehꞈ pehˆ oˬ ve awˬ hk'aw hpehꞈ ve pa taw awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve mehˬ ve awˬ hkui cawˬ ve aˉ lehꞈ kuiˬ k'ai leh shu htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ juˇ k'ai toˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon laˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a te ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ bon pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve baˬ 22 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve yoˬ. Aˉ lehꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a shiˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nyi ma hk'aw keu taˍ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ca chehˇ ve leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ pa taw, shaˉ naˉ taˆ paˍ teˇ k'o shaˉ naˉ maˇ taˆ-oˬ k'oˆ kaꞈ, gui to te toˇ ve ngaˇ ca ve hk'aw taˆ leh hpaˍ hpfuhˆ ve lawˬ yaꞈ leh ngaˇ ca ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh gu g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'aw naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. A shu yawˇ ve te yaꞈ ve te hpiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shaꞈ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai caˇ htaˇ, a shaꞈ mawˬ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw ve naˬ ve htaꞈ ponˬ leh hk'a dehꞈ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Neˇ haiˬ htawˇ taˍ ve va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon leh, co caˇ leh te maˇ g'a htawˇ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ti mi hk'aw ngaˬ lo k'awꞈ yuˬ leh k'ai ve, hteˇ cawˇ ve maˇ bawˬ tuˬ ngaˬ haꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ yaˇ k'awꞈ shaˍ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh tawˇ yaw tcuh laˇ. Miˬguiˬ leh shiˍ uˉ tcuh htaꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ yaˇ, bon uiˍ jawˇmawˇ nawˬ k'o ngaˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve co ha k'ai kuiˬ shiˍ tuˬ ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ yaˇ k'awꞈ shaˍ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh tawˇ yaw tcuh laˇ. Shu ve awˬ vuiˬ g'a taˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ, co ha jehˬ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ yaˇ k'awꞈ shaˍ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh tawˇ yaw tcuh